Well, ibihe byiza kuri mwese mudahwema gukurikira ibikorwa by'umuryango Run Work Develop. Turabasuhuza kandi tubifurize kugira amahoro y'Imana. Turi kuwa kabiri tariki ya 14 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2025. Turi mu karere ka Gakenke mu murenge wa Gakenke mu kagari ka Rusagara. Rero kuri uyu munsi rero tukaba twitabiriye inama cyangwa se inteko z'abaturage aho hagiye no kumurikirwamo kumugaragara abaturage Masenge, Marume, Youth Ambassador cyangwa uhagarariye urubyiruko muri gahunda ya Lift. N'umushinga ugamije gusubiza abana bose bataye ishuri bakarisubiramo kubera ko ahazaza h'umwana muri iki gihe ashingiye ku bumenyi agomba kuba afite kandi n'ahandi yabukura usibye mu ishuri. Umushinga wa Lift rero akaba ari umushinga ushyirwa mu bikorwa n'umuryango Run Work Develop ufatanyije na ADP ndetse n'indi miryango igiye itandukanye irimo nka za Access Enable, Nyampinga ndetse n'indi igiye itandukanye. Aha rero Run Work Develop cyangwa LWD ukaba wifashisha modo ya Masenge hafi mu gutuma abana bongera kugaruka ku ishuri binyura mu kuba twakegera abaturage bakaganirizwa ndetse ibibazo bigiye bitandukanye bituma umwana wese yava ku ishuri bikacokerwa hamwe mu rubohokero maze ubundi inzitizi zigakorwaho umwana agasubira mu ishuri kugira ngo hazaze habe hagenda neza. Rero nkuko rero uyu mushinga ubivuga muri slogan yawe ugira uti abana bose basubire ku ishuri bige bagumeyo kandi batsinde. Rero bikanahuzwa n'uyu mushinga wa Lift Learning and Inclusion for Transformation aho uyu mushinga ushyirwa mu bikorwa rero na Run Work Develop ku nkunga ya Cambridge Education. Rero byinshi bitandukanye rero bikomeza kugenda bisangizwa ahangaha ndaza kugenda bibagezaho 5 kuri 5 mukomeze kugenda mubana natwe tubifurije kugira amahoro y'Imana. Salam shalom.